Evet Burcu Hanım, şimdi biraz önce bahsettiğim bir modernleşme ve endüstrileşmede bizim Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde özellikle şehirler birden büyüyorlar. Hani son dönemde çok şikayet ettiğimiz ya planlama nasıl olacak nedir unuttuk diyoruz ama dünya örneklerine baktığımız zaman da gelişmekte olan ülkelerde biraz böyle plansız gelişmeler oluyor ama sonra iş biraz tersine dönüyor. Daha doğallaşma olarak adlandırılıyor belki ama oraya doğru bir geçiş yaşanıyor. Biz bu şehirler ve modernlik, doğallaşma konusunda bir şeyler anlatmak ister misiniz? Evet, yani öncelikle herkese ben de hoş geldiniz demek istiyorum. Aynen, hani Devrim Bey'in ve Önder Bey'in söylediği gibi aslında öncelikli sorunumuz işte gelişen teknoloji, artan nüfus, sanayileşme, neyse bir şekilde kaynakların kullanılması ile ilgili doğal çevrede yarattığımız ya da içinde bulunduğumuz çevrede yarattığımız tahribat. Hep birlikte, yani hani bu suçtur değildir diye söylemiyorum ama sonuçta bu yapılaşma ya da yeniden oluşturduğumuz çevreyi şehir plancılar, mimarlar, mühendisler, kullanıcılar, yatırımcılar hep beraber hani tırnak içinde modernleştirmek yolunda şimdiye kadar hep bir adım atıyorduk. Bu sadece dediğiniz gibi ülkemizde değil, global bir süreç aslında. Ve bir süre sonra işte her şeyin en büyüğünü, en pahalısını diyeyim, her şeyin en iyiydi bu ana kadarki hedefimiz. Ama artık kaynakların da tüketilmesinin ne kadar bizi tehdit ettiğini görmeye başladığımız andan itibaren geri adım atmamız gerektiğini fark ettik. Yani bu, ne bileyim, birkaç yıl önce ya da birçok yıl önce markette bile alışveriş yaparken, yani hep aynı örneği konuşuyoruz ama meyve bile alırken elmanın en yuvarlağı, en düzgün şekilli olanını, en yeşilini, yeşil elma arıyorsak onu arıyorduk. Ama şimdi artık organik pazarlardan alışveriş yapıyoruz. İşte hani daha organik tarım üzerindeki ürünleri ya da oradaki mahsulleri kullanmaya, işte sağlığımızı tehdit etmeye başladığını düşündüğümüz bu modernleşmenin nasıl tekrar sağlığımızı geri kazandırabiliriz yönündeki yöntemlerini arıyoruz. Hani bunun için birçok çevre hareketi var. İşte yapılaşmada da bunu daha sürdürülebilir tasarım, yeşil binalar vesairelerle ilgili standartların hep tekrar gözden geçirilmesinin asıl amacı bu. Yani sonuçta bir şekilde ne olursa olsun bu bir mimari tasarım olabilir ya da mühendislik tasarımı olabilir. Sonuçta bunu ayırmamamız da gerekiyor, o ayrı. Ama bir şekilde tekrar optimizasyona geri dönmemiz gerektiğini fark ettik. Yani bir şeyin en büyüğü değil, ihtiyacımızı en iyi karşılayan optimum düzeyde olanları aslında bizim ihtiyacımızı gideriyor. Yani o büyüklükler, şaşalar, gösterişler artık yerini daha standart ürünlere geri getirmek zorunda. Bunu da yaparken artık yani şeyi de fark ediyoruz sonuçta sadece burası için değil ama herkes artık bir nitelikli tasarım ya da nitelikli bir ürün peşinde. Tabii ki günümüz teknolojileri ya da günümüz sanayisi de her disiplinde, yapı malzemelerinde olsun, mühendislik ürünlerinde olsun, teknolojiyi zaten çok yakından takip ediyor. Hani bunu zaten yapmak zorundayız. İlerlemeleri hep bu yönde takip etmek durumundayız. Ama asıl belki hani vurgulanması gereken Taner Bey'in de konuşmasında söylediği gibi biz bu tasarım sürecini sonuçta mimari tasarım ya da mühendislik tasarım gibi ayırmadan aslında herkesin tasarımın ilk başından beri aynı masa etrafında oturup o kurulan hayali hep birlikte paylaşarak devam ettirerek ancak başarabiliriz. İşte hep şey diyoruz şu anda, işte üstüme üflüyor, oradan ışık gözüme geliyor, karanlıkta kaldım vesaire. Hani bu tasarımın genel olarak ana parçası. Bir mekan tasarlıyorsunuz, bir yapı tasarlıyorsunuz, bir çevre tasarlıyorsunuz. Kimin için tasarlıyorsunuz? Ne fonksiyonlar için tasarlıyorsunuz? Hangi sıklıkta kullanılacağını düşünüyorsunuz? Ya da o kullanıcıların yaş ortalamaları ne olacak? Yani tasarım yaparken sadece mimari olarak değil ama mühendislik olarak da gerçekten bu hayali hep birlikte aynı masa etrafında kurarak ancak nitelikli ürünler tasarlıyor olabiliriz. Ondan sonra zaten bu yaptığımız tasarımla, belirlenen standartlarla bunu besleyerek doğru düzgün ürünler çıkarabiliriz. En azından sevindirici bir haber. Bunu bir geri dönüş kaynaklar kıt hale geldiği için. Bizim ülkemizde de özellikle son dönemde ekonominin çalkantılı olmasıyla da bağlı olarak bizde bir spesifik bir durum. Sanırsam önümüzdeki dönemde biraz daha sadeleşmeye gideceğiz gibi gözüküyor.
Mecburuz. Başka şansımız yok. Başka şansımız yok. Evet.